Tenebris tantis tam clarum extollere lumen qui primus potuisti inlustrans commoda vitae? Te sequor, o Graiae gentis decus, inque tuis nunc ficta pedum pono pressis vestigia signis. Non ita certandi cupidus quam propter amorem, quod te imitare aveo, quid enim contendat hirundo cycnis, aut quidnam tremulis facere artubus haedi consimili in cursu possint et fortis equi vis? Tu pater es rerum inventor, tu patria nobis suppeditas praecepta, tuisque ex inclite chartis floriferis, ut apes, in saltibus omnia libant. Omnia nos itidem te pascimur aurea dicta, aurea perpetua semper dignissima vita. Nam simul ac ratio tua coepit vociferari naturam rerum divina mente coorta, diffugiunt animi terrores, moenia mundi discedunt, totum video per inane geri res. Apparet divum numen sedesque quietae, quas neque concutiunt venti nec nubila nimbis aspergunt, neque nix acri concreta pruina cana cadens violat, semperque innubilus aether integit et large diffuso lumine ridet. Omnia suppeditat porro natura, neque ulla res animi pacem delibat tempore nullo. At contra nusquam apparent Acherusia templa, nec tellus obstat, quin omnia dispiciantur, sub pedibus quaecumque infra per inane geruntur. His ibi me rebus quaedam divina voluptas percipit atque horror, quod sic natura tua vi tam manifesta patens ex omni parte retecta est. Et quoniam docui cunctarum exordia rerum, qualia sint et quam variis distantia formis sponte sua volitent aeterno percita motu, quove modo possint res ex his quaeque creari, hasce secundum res animi natura videtur atque animae claranda meis iam versibus esse. Et metus ille foras praeceps Acheruntis agendus, funditus humanam qui vitam turbat ab imo, omnia suffundens mortis nigrore, neque ullam esse voluptatem liquidam pueramque relinquet. Namque ut saepe hominis morbus magis esse timendus infamemque ferunt vitam quam Tartara liti, et si scire animi naturam sanguinis esse aut etiam venti, si fert ita forte voluntas, nec prorsum quicquam nostrae rationis egere. Hinc licet advertas animum magis omnia laudis iactari causa, quam quod res ipsa probetur. Extorres idem patria longeque fugati conspectu ex hominum foedati crimine turpi omnibus aerumnis adfecti denique vivunt, et quocumque tamen miseri venere parentant et nigras mactant pecudes et manibus divis inferias mittunt, motoque in rebus acerbis acrius advertunt animos ad religionem. Quo magis in dubiis hominem spectare periclis convenit adversisque in rebus noscere qui sit. Nam verae voces tum demum pectore ab imo eliciuntur et eripitur persona, manet res. Denique avaritiis et honorum caeca cupido, quae miseros homines cogunt transcendere fines iuris et interdum socios scelerum atque ministros noctes atque dies niti praestante labore ad summas emergere opes, haec vulnera vitae non minimam partem mortis formidine aluntur. Turpis enim fermi contemptus et acris egestas semota dulci vita stabilique videtur, et quasi iam leti portas cunctari errante. Unde homines dum se falso terrore coacti effugisse volunt longe longeque remosse sanguine civili rem conflant divitiasque conduplicant avidi, caedem caede accumulantes, crudeles gaudent in tristi funere fratris et consanguineum mensas odere timentque. Consimili ratione ab eodem saepe timore macrat invidiam ante oculos illam esse potentem, illam spectari, claroque incedit honore. ipsi se in tenebris volvi caenuque queruntur. Intereunt partim statuarum et numinis ergo. Et saepe usque adeo mortis formidine vitae percipit humanos odium lucisque videndae, ut sibi consciscant maerenti pectore litum, obliti fontem curare hunc esse timorem, hunc vexare pudorem, hunc vincula amicitiae rumpere et in summa pietate vertere suadet. Nam iam saepe homines patriam carosque parentes prodiderunt vitare Acherusia templa petentes. Nam voluti pueri trepidant atque omnia caecis in tenebris metuunt, sic nos in luce timemus, interdum nihil o quae sunt metuenda magis quam quae pueri in tenebris pavitant finguntque futura. Hunc igitur terrorem animi tenebrasque necesse est non radii solis neque lucida tela diei discutiant, sed naturae species ratioque.